Tengah malam pukul 2 balik badan tuang hamba dilawi di pantai mana 10. Oi dia dasar teringu pasan pada dunia sangat lawe sayang di langkah tapawi tapasoi mandi patang biar kami nak berinang kelagui kau mengadakan mencari dasar tagak dijanjang sebentuk sampai pajago malam iya padu di sinan dasar tagak rancak dikurisi duduk malam kok ada awak tanam wajib nak de orang mangguk saja iya oi bakanda abanda 10 ada dasar tagak dijanjang kecil kawan ai babini atau bini nyotak babau oi di mana awak mak dak karusu mencandek kami bini orang tekan labur bukan dulu oi biarlah kami badendang bangun malamku orang rumah udah teman luang surang japuilah ke bawah semalamku ibu-ibu bundi selalu bangun awak malam ini mangkor rumah muda duduk taman luang kami baca kak sanjut tadi kandang samo di dendangan diagia sedok kanda air mengurau semalamku oi janun ini bertepuk tangan jananinya ala baca kak namun ni ganti indah ibu dasun mencari atau jua sajo semalamku amak baca elok lah balik aku menangi anak kita batanyuina malam kini bara orang anak dan jonaniko baranak mak jonan sari jonan kini anak tiri saja mungkin udah indak penyayang ke anak tiri mangko baca kak sanjo cako bilonya kicua tiap hari lama dengko kejadian oi lain nang nagapuak tadi mungkin didapuik dek laki kalai maka cuma tu kepakanti lai gak gapuak pulo tuang goknya onggok maco ma onggok dari onggok kapelo ada pulo eko namu adia kepadangan dia lebih ada kawan saya
Oyong gok maco gok dagiang sama tawonggok keduanya jangan mauni kepada ganti yang melo baru karajonyo dahulu iyo melo baru ma'amo lalu di pondok salero di mana denai dak kamabu iduang sadadang subeh motoy baulah nyuwa bertepuk tangan kau sakit dari awak baikmu lakue bagai nyawa doa mungkin kau ikut selero gitu ala kue di dalam plastik ikut de adia ikut de udah di imanya denai dan kapani ala bacara mengkotakan ambon dari padangan tiang ala bagadu aja naniko mencari kue mak dalam piring kopi tandu atau kena puloy bagai-bagai nampak kandakan kopi tandu bagai dibaconyo talatak kue nambek dimakan nanti karila dinangkunyo oh mungkin dia malik tak bana itu candorang naniko sadang roti kopak lai kambana ina ko cie uy alema akan dekareson tolong ladang ade pak wali ba itu pulo sudah iko mungkin ina beranak kamba tapi orang siko kalah ketino ambiak melawa oina tinggal risiko nangapun kebatu sangka oi de awak tanah mujina de urang baelo elo risiko ibu hati gale kopi atas speaker sendok melalui dia teo paya mana pak wali moto ceper de masuk lubang badokui simpati go di pilihan jauh kaki dadalan sungai tambang kayu dia ke pulau punjuang ke sungai lansek di mana hati dan kaibu rancak tibo diurang si kodenai mengko bingung sayang ko indah batarimu elok bagandang sabantalai kaburawa asa malamko alun baden damun di manangi mungkin takkan laki lamu Odek masak tolong dengarkan lah saling 20 udah dari ambo lata bilita sudah makan mencari semangat niko ibu itu babalik pulang mungkin apa WA pulang biasa limuy na usang-usang sekarang dia baru dia akram dia asa banta baru nyuwoy ema akan di mado kampung di situ ada ko bininyo
nanyo tiru parangai tukang salong kinilah setia bana laku urang baju awak sama kuning rasa jodoh awak berdua di mana denai nak kapani anaknya segerobak tundo enak cora ambai bampian maku anaknya segerobak tundo lakinya kebanyak pulo nambe tabati tabari turun dengan nama suambu